Good day, my wonderful people. It's me again, the great, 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 one more great countryman. Remember to like, share, and subscribe, and hit your notification button. Country Gyal, Country Boss, Undocumented, 306, Trini Boss. Yo, Silent. Yo, yuh know how much people mi haffi big up. Who else? 306. Yeah, but who nuh get big up, get big up, yo. All a di subscriber dem. But yo, this is a breaking news. Yuh have a likkle 87 get fling weh inna Cockburn Pen yesterday, last night. Him go a one party and police dem run in pon di party and him have a gun pon him. Him have a burner pon him. And di man dem see it. But here it go. Police dem rush in pon di party over Cockburn Pen, Section 2. And di man dem usually jump a fence and run. But this time when him jump, da bwoy a Zeffy, police deh deh a wait pon dem and wet him up and tek off a machine offa him car. A man tell mi seh a inna dem bed dem deh, dawg. And dem hear di grains a blow. And when dem go so, boom. Mi cyaan even believe seh da youth yah. Cause da youth yah a young youth. Look how di man all bleach out. Jah know. And if unu waan see di picture, unu can go to di Patreon page. Cause mi put it up over there. Yuh understand? Cause yuh know we cyaan show certain things, so that's why mi haffi blur this out. Yuh understand? But mi a hear seh da bwoy yah, Zeffy, a him fling weh one youth weh name Beenie. And when mi a hear, mi a hear seh Beenie, a him mix up inna di Rifle thing. Yuh understand? A him fling weh Rifle from, him come from Section 2. Now, mi hear seh Beenie, him never get no money, cause di man dem who seh dem waan pay him fi deal wid Fowl, weh it name deh, nuh give him no money. And Tommy Lee always deh a Section 2. Some a him video dem deh a Section 2. So di whole thing a come together now. But, yeah, da youth yah, dem seh a him lick down Beenie. But him get slap weh last night a one party, Section 2, inna Cockburn Pen. Yuh understand? Mi cyaan show di picture. Is a youth weh name Zeffy. Alright? So, yeah, countryman a drop di breaking news. Now, remember fi like, share, and subscribe, and hit your notification button. Yuh understand? Now, before I go, mi and a bredrin a talk. And di man a seh, Jah know. Cause mi a tell him seh mi nuh love how di Babylon dem a fling weh di youth dem and now we nah see no evidence. But di man a seh, a different thing now. Cause di youth dem nah no respect, di youth dem nuh care, dem a do whole heap a thing. All a youth yah one young youth. Him shoulda go school. Weh him know bout badness? Nothing. Hungry badness. Anyways, Zeffy stop weh a police do it, dem tek off a machine offa him over Section 2. Dem run in a one dance. Di man dem jump over a fence and di police dem corral dem and wet him up. A so it go. Countryman, remember to like, share, subscribe, and hit di notification button. I'm out.